Olá pessoal, nhos entra, nhos konpartilha. Oji nu ta ben fala más un bokadinhu sobri sistema idukativu di Kabu Verdi, sistema di saúdi, kel kazu di Dáriu, pamodi ki kes kes inpidi-l txeu ô difikulta txeu si viajen pa Dakar. Nu ten ki analiza tudu isu pamodi ata pasa algu muitu preokupanti na Kabu Verdi, prinsipalmenti ku saúdi di nos povu. Ô seja, guvernantis ka ta faze nada pa muda saúdi di pesoas i pesoas ta kria ses própi inisiativa pa bai djobe saúdi fóra di Kabu Verdi, es ta faze di tudu pa es inpidi. I Dáriu ka é un kazu izoladu, ten muitus i muitus otrus ki es ta inpidi, es ta kria barera pa ka sai. Ten un sinhor Acho que é irmon di Maria ki sta na Estados Unidos e N tene vídeo undi ki ki un senhora ki sta ku el la na Cabo Verde e, e senhor tambe ata fala kre es fazel operason na pé mal fetu na Cabo Verde e dipos na Cabo Verde e ka tinha soluson E kunpra até pasaji axu un dos vez o mas pa bai pa Dakar. Guvernu di Kabu Verdi, sistema di saúdi di Kabu Verdi inpidil di viaja. Ta bai na aeroportu e ka so Dário, kel algen li ta bai na aeroportu kantu bes ku pasaporti. Pamodi? Sima nu sabi, Kabu Verdi ku Senegal faze parti di u ki es ta fla CEDEAO. O seja, izisti protokolu, mi nha mai ta baba Dakar txeu, bu ka meste vistu pa bu bai Dakar, é so ku pasaporti. Agora nha pergunta é, un algen ki ta buska saúdi, pamodi ki sistema di saúdi di Kabu Verdi, ki divia kriaba kondisons, ka ta kria, ta inpidi kes pesoas ki dja buska ses dinheru i a kunpra ses pasaji pa asumi ses risponsabilidadi, agora sistema inda ta blokia. Ou seja, pessoal, kel-li é ka só korupson nau. U ki ata pasa na Kabu Verdi é un konportamentu di pisikopatas. Pamodi ka ten otu splikason men. Kuzê ki pôs inpidi rapazinhu di viaja dos, três bês? Algen ten ki faze vídiu, ten ki manifesta, ten ki kontesta pa es pode pirmiti isu. Ô seja, é un dirijenti, é uns pulítikus duentis ki ta atxa ma pamodi es sta na puder, Es ten ki mostra ma es ki é matxikadu, ma es ki ta manda. Ô seja, kel konportamentu bestial, brutal, pa bu mostra ma é bo ki ta manda. I é kes mésmu la ki ta fala di liberdadi, di isu más akilu. Izatamenti kes mésmu la ta fla nau. Kel kazu la ta prejudika nos kanpanha. Nau, PAICV ata uza imajen isu ma nhos para di lokura minis. Foi PAICV ki po tumor na brasu e rapazinhu. N ka ta difende PAICV, mi N ka é PAICV, mas bu ka pode buska kulpa externu pa bu salva imajen di un sistema podri me. En ves di sistema di saúdi asumi si eru, asumi se risponsabilidadi pe da un imajen di maturidadi, nau, el ta da imajen di. Infantilidadi di un grupus di inbesil, arrogantis, pamodi inkluzivi Ministériu di Saúdi publika algu kontra mos na Estados Unidos ma ta uza imajen ma isu mas akilu. En ves des asumi ses responsabilidadi di faze un kumunikadu di rispeitu a nason kabuverdianu. Pamodi u si si skese mpd, psb, u sinplis fatu di un kriansa parti mo, podu jesu, u sinplis fatu di e tene kel grandura di tumor la, Pesoal, kel-la é anormal. Kel-la é sô na país di atrazadus ki ta kontise. Modi ki médikus ta pirmiti ki akilu kria te txiga kel kondison la? I si povu ka labanta, es ka ta dexa mininu sai. Kel avion ki Ulisses kunpra ku 22 milhon di kontu di povu kabuverdianu, ke faze diklarason ke fla ma ta sirbi pa evakuason. Ki tipu di kazu ki Ulisses ta atxa ma é más gravi ki ki akilu? Mesmu ki ministru, en primeru lugar, si médikus da fadja, ministériu ten ki kuriji. Ah, ó ki médikus da faia, ministériu proteje médikus ô da mesmu ô pior fadja inda. Ministru ka ta fla nada. I primeru ministru ka ta fla nada, au mesmu tempu ki e gasta 22 milhon di dinheru públiku pa kunpra un avion pa kes tipu di kazu la. No, pesoal, e ka so korupson no. É un patolojia gravi. So ki é gravíssimu pamodi é pesoas ki ata diriji un país. É un konportamentu di psikopatas. Odja, si bu sta na un naviu, si naviu ata funda, Últimu ki ten ki abandona naviu é Últimu ki ten ki abandona naviu é kapiton. Ou seja, primeru-ministru é kapiton di di jerénsia di país. Kel avion ka debe sirbi pa ivakua Kapiton nau pa ivakua pesoas más graduadu, é pa ivakua povu. Pur izénplu, si sta un primeru-ministru na mésmu kondison ki un povu duenti, kel povu, kel ménbru di povu ten prioridadi, pamodi é moda na un barku, kapiton é últimu. Má na Kabu Verdi é diferenti, é invertidu. É pur isu ki N fla nhos, pode ta ser dirijidu pa pesoas invertidu, pa un sistema invertidu. Bu ta uza dinheru di povu pa interesi partikular. Kel rapazinhu devia ser ivakuadu, já ki Kabu Verdi ten protokolu ku Purtugal, Purtugal ata da pa dodu. Pelu menu pa ser ivakuadu pa Dakar, ki é pertu, kel aviãozinhu ta bai Dakar, é ka lonji, é pertu. Ma é un vergonha, so ki nos ministériu es tene vergonha. Pamodi kuzê? Pamodi ospital finansiadu. Ma ka ten ospital, ka ten dinheru i povu ka ten mínimu. mínimu di asisténsia médika. Responsáveis médikus tudu ta dimostra ô é falta di konpiténsia ô é sinplismenti neglijénsia médika i si non é bestialidadi, ô seja, u ki N ta fla nhos, psikopatas, pesoas ki ta alegra ku sufrimentu alheiu, istu é, ki ta promove sufrimentu alheiu. É un atu di psikopatas. I pior di tudu é ki ten otárius ki ta difende-s. N ta intende kes pesoas ki ta pagadu pamodi es ata faze trabadju suju, má é ses trabadju enkuantu parazitas di un sistema ki ta alimenta di sufrimentu di si própi povu. Ou seja, sistema pulítiku di Kabu Verdi, guvernu di Kabu Verdi, es sabe ma es é parazitas. Pamodi parazita é kuzê? É algen ki ta txupa, ta kume kuza ki ka pertense-l i ki ka faze nada pa e merese akilu. Dinheru di povu pertense a povu. Ora ki bo enkuantu dirijenti bu ka ta faze nada pa bu midjora, pa bu diriji i midjora kondison di vida di kel povu, ma o mesmu tempu bu ata resebe i bu tene privilejiu, ker dizer ki bo e un parazita. Tudu kes privilejiu, tudu kes dinheru Bu ta resebe-l sen dividu kontribuison. Abo é un parazita ki sta la. Bu ten bu saláriu, ma na trabadju ki bu sta bu ta buska txupa inda más di povu. Kel pesoa ki N fla nhos, família di Maria, irmon, undi ki tinha se pasaporti pa es bai pa pa Dakar pa ba konsulta kes ka dexa-l. Antis disu, médikus isu mas akilu ta pidi dinheru, kada papelada ki es ba tra pididu dinheru, isu, manda dinheru pa isu, dinheru pa isu, dinheru pa akilu. Ki é tudu kuza ki bu ka ten ki paga pamodi sistema di saúdi ten funsionárius públiku, funsionárius públiku ten ses saláriu, desdi infermeru di baridor di rua até prizidenti, é tudu funsionáriu públiku es ten ses saláriu. Es ka ten ki pagadu pa es faze ses própiu trabadju. Kabu Verdi meste fai un linpeza na kes sentidu la me. I pa bu faze isu, bu ten ki ser muitu duru me, pa bu linpa tudu kes sujera la me. Agora, pior di tudu é kes pesoas na kondison lamentável di saúdi ki povu dja uni pa djuda-l sai di Kabu Verdi. Sistema di saúdi ta faze di tudu pa inpidi, pamodi é kel konportamentu arkaiku. N fala nhos di klaridozu. Kes metidu a besta ki ta atxa ma es é superior, pamodi es fladu ma es é Atlánti. Un mitolojia Atlântida é un mitolojia gregu. Ora ki bu fla Osianu Atlántiku é mintira. É ka si ki kel osianu txomaba no. Atlántiku ben di Átlas. Poi na interneti Deus Átila di mitolojia gregu bu ta oia la. É storinha pa kriansa. Foi kolonialista ki nomia nos mar ku Atlântida. Ku nomi Atlántiku, Osianu Atlántiku. I ao mesmu tempu es apruveta pa es ingana pretu imbesil ma Kabu Verdi fazia parti di Atlântida, pamodi Platon skrebe un mitolojia sobri Atlântida, ki é na verdadi ilha di Kreta na Grésia, ki spludi 900 i tal anu antis di Platon. Pur isu es ta fla ma ma foi 9000 i tal anu antis di Platon ki Atlântida afunda. I Atlântida é kel ilha di Kreta. É úniku fatu istóriku relasionadu a un tipu di afundamentu ô distruison di un sidadi ô un sivilizason má ki ka éra branku nau, é pretus. Pamodi Grésia nomi éra Pelágio. Ora ki bu fala di sivilizason di Grésia Minotauru, ki es ta aprizenta komu dimóniu, éra pretu, é un sivilizason pretu. É pur isu ki oji brankus ta, ora ki ta fala di reis gregus ki distrui i rei Minos, Minos éra pretu. Disendenti di ijipsius, di Tameri, di faraós, es ki leba iskrita pa Grésia. Brankus invadi so kes sivilizason supostamenti Atlântida éra na ilha di Kreta, ma é pretus. Mitolojia di Kabu Verdi ô di Atlântida na Amérika du Sul ô tudu kel lokura la foi tiózufus na séklu 18 ki inisia ku es tioria li. Kual é obujetivu? Nega ma konhisimentu di umanidadi ben di nos kontinenti i ma foi inventadu, trazidu, kriadu pa pretus. Modi ki bu ta splika konstruson di pirâmidis, tudu kes sivilizason, tudu kes fatu istóriku? Es kria un monti mitolojia extraterestri pamodi no pretu é imbesil ka pode fai nada. I bu ten ki justifika eskravatura. No, mes leba sivilizason. Ma modi ki bu ta splika un povu ki é más sivilizadu ki bo, ki dau eskrita, ki dau tudu konhisimentu, pamodi gregus ba studa ku pretu, modi ki bu ta splika mundu ma bo ki skraviza kel mesmu povu la, pritendendu leba-l sivilizason, ma el na verdadi é el ki instruiu. Nau, bu ten ki ilimina tudu stória, ilimina-l di tudu trasu sivilizatóriu di stória di umanidadi. Foi isu ki tiózufus faze dipôs di skravatura. I dipôs di es invenson foi kolonialismu distruindu Inpériu di Mali, tudu réstu i sivilizason Lebu i Olof na Senegal ku Kabu Verdi. Kabu Verdi fazia parti éra di povu Lebu i Olof di Senegal. I sivilizason di Inpériu di Benin, Inpériu Monomutapa, Inpériu di Kongu, tudu brankus invadi ku planu di distrui. E ka bai ku planu di sivilizason nau. Pamodi ja tiózufus izotériku, tiózufus framason, es moku, dja es tinha ilaboradu tudu akilu ku Napoleon Bonaparte, ku inkluzivi ten kel sábiu ki bai dipôs di Napoleon Bonaparte, Champollion, ki konsigi traduzi. Eskrita di faraós na gregu dipôs na europeu. Na livru ki es skrebe, e anota la kes algarismu un, dos, três, kuatu ki ta fladu ma é árabi. El e skrebe e fla ma algarismu ki árabis, pamodi árabis panha kel konhisimentu na Ijitu, ben aprizenta na Europa mi di ses. Ta fla ma es ki inventa. Champollion ta fla la ma u ki es prende ma é di árabi, ma dja izistiba na téra di Faraó milénius antis di árabis. Inkluzivi eskrita ki oji bu ta fla eskrita árabi é eskrita di faraó demótiku. Dja izistia milénius antis di eskrita ditu árabi. I oji pa es ingana-u, es ta fla-u no ma demótiku é árabi antigu. Ta maluku! Kuandu ki kel skrita foi inventadu, ka izistia palavra árabi, ka izistia ninhun povu árabi. Nton, bu ka pode fla mi árabi é antigu. Abo é sinplismenti un invazor ki uza forsa pa apodera di konhisimentu dus otu. Mesmu kuza ku europeus. Ma modi ki bu ta lijitima poseson di kel konhisimentu, iliminandu tudu rastus istórikus i kria mitolojia undi ki Atilântida é un mitolojia pa justifika poseson utru di konhisimentu di umanidadi, pa tra pretu di tudu invenson. Pa alimenta kel rótulu di pretu komu selvajen. É pur isu ki na Kabu Verdi ten txeu atrazadus mental ki oji ata akridita na Atilântida. Bon, xa N ka fla atrazadu mental pamodi dja N pasa pa kel kaminhu la. Má é un atrazu mental, é un manipulason mental. Dja N akridita tanbe. Ka bu atxa ma N ka akridita, dja N pasa-l. Ma modi ki N sai di kel gatilhu la? Ku piskiza, meu. Ku leitura, ku konparason. Ora ki bu kumesa ta konpara, si bu akridita segamenti, sen ninhun studu fora di akilu, É sô un krensa, meu. Si algen fla-u ma é Atilântida, bo ta ripiti pamodi bu akridita. I si algen, si bu odja otu konhisimentu, bu krensa ta rekuza. Bu ten ki ser muitu abertu mentalmenti pa bu sai di krensa pa bu kumesa analiza fatus. Ora ki kes grupu izotériku, si bo faze parti di un des, fla-u, pur izénplu, ma Kabu Verdi fazia parti di Atlântida ô mésmu kes kuza di alinhamentu planetáriu, abertura di portais, tudu isu é lokura. Pamodi ki é lokura? Enkuantu es ata mantiu na kel lokura la, es ata fai jenosídiu a nos povu. Ma pa fai jenosídiu a nos povu, pamodi ki alinhamentu planetáriu ka ta inpidi disu? Nau, es ata uza konhisimentu, siênsia, teknolojia. Enkuantu es ata fla-u, No, abo é povu spesial, bo é Atilântida, bo é isu, bo é akilu, bo é supirior. Enkuantu bo sta na kel lokura, bu sta na lua, es es ata dizenvolve, es tene ses fidju na universidadi ta prende kímika, fízika, matimátika, teknolojia, kria bonba, diriji bonba. skraviza kes otus, apodera di. tudu bens, vive na bon i di midjor, enkuantu bo ki ata kridita na lokura, bu povu ata more, bu fidju tene futuru insertu. Pamodi? Pamodi bu dexa konhisimentu di ladu pa bu akridita na mintira di algen ki skravizou. I pior di tudu isu é ora ki dirijentis ata ser manipuladu. Ora ki nos dirijenti ata akridita ma es é atilantis, he, ma pode. Es é manipuladu, meu. Algen kria un mitolojia, un mintira. Tudu kes ki ta kridita na kel mintira, es ta sobi poder i influensia di kenha ki inventa kel mintira. Pamodi si mundu pertensi a kel mintira, a kel algen, a kel povu. Ora ki un dirijenti é submitidu a un otu povu, a mintira dus utru, imajina gosi povu. Enton, si bo é más un, N fla-u, ami dja N pasa pa mesmu kaminhu. Si bu ata diskubri kuzas di Atilantida, o dja bu diskubri, ka bu kai na ke mintira la nau. Ma foi Atilantida ki faze piramidi na Amerika, na isu mas akilu, ma izisti un monti piramidi ki sta iskondidu, ki nunka bu ka odja. Si nunka bu ka odja, bu fladu. I bo u ta ripiti sima izisti. Kual é prova? Bu ka ten ninhun. Nton, bu sta na krensa. Si kre es fla ma izoterismu, konhisimentu okultu, isu mas akilu, é krensa, ma nada. Pamodi ka ten nada pa konprova kel omi. Kabu Verdi ka é Atlântida, nunka foi i nunka ka ta ser. Antis des mintira di Atlântida. Pon Atlântida nunka izisti komu sivilizason. Konhisimentu di Ijitu bai di sul. E basta bu trasa evoluson di konhisimentu baziadu na i axadus arkeolójikus. Bu ta odja na Kongu matimátika 20 i tal mil anu. Na Lebambo tanbe dja tinha trasu di matimátika 30 i tal a 40 mil anu. Na Blombos na Áfrika du Sul bu ta atxa la trasu jiométriku i talhamentu di pedra ki bu ta kria jiometria na pedra ku teknolojia, ou seja, ku téknika di xofaji, ou seja, pretus a 80 mil anu dja tinha kel konhisimentu ma ku akesimentu mo pode kria forma jiométriku na pedra i pretus di oji ka sabe faze. Ma inda ten pretu ki ta atxa ma si nu fala di pasadu ma nu sta atrasadu, enkuantu es ki atrasadu. N fla 80 mil anu pretu nos ansestrais ta uzaba konhisimentu di xofimentu di akesimentu di pedra pa kria jiometria. Undi ki pedra talhadu pa es kria kaza isu mas akilu la na sitiu di Mpumalanga ta prova mas di 100 ten studu ki ta fla di 100 a 200 mil anus atras pretus dja tinha konstruson di di sitius ku pedra talhadu. É isso, pessoal. Então, antes de não cair na mentiras, tudo isso, vai tudo isso para explicar nós que mentira de Atlântida. Agora, voltando agora para problemática de saúde na Cabo Verde. Então, um rapazinho que está doente. Ku tumor di kel tamanhu la, ka bu fla ma sistema di saúdi ka odja isu? É ka un tumorzinhu nau, i akilu ka kontise pur akazu. É dipôs ki podu jésu. Isu ker dizer ki é di risponsabilidadi di sistema di saúdi di Kabu Verdi. Es ki sta pur detrás di kel tumor la. Agora nha pergunta é o seguinte, será ki akilu é asidental ou foi premeditadu? Ou seja, txeu algen pode fla, no, bu sta na teoria di konplô isu. Ah, ka teoria di konplô, men. Abo, odja, es inpidi rapazinhu di bai dos bes. Dja so es dja, algen kumesa ta pergunta, ah, kuzê ki izisti pur detrás disu? Pamodi es ka kre pa rapazinhu viaja. É ka teoria di konplô. É ka pamodi rapazinhu gosi ia bai. Nau, es é salvador di pátria. Nau! Prubléma kontinua pamodi kel-la é ka un kazu izuladu. I pa nu midjora akilu, nu ten ki distrui kel sistéma la. Nu ten ki kistiona kual é obijetivu, kual é razon ki ta leba-s a konporta asi. Enton, será ki akilu foi premeditadu? Ou seja, algun spiriénsia ku algun medikamentu ô algun lokura pamodi sta txeu undi ki es ta uza nos povu moda ratu di laboratóriu pa es poi ses medikamentu pa es oia ifeitu isu más akilu sen ninhun preokupason di saúdi i di infernu ki akilu ta transforma vida di kel pesoa. Pamodi nos povu pa es ka ten valor. Desdi anu 90, Carlos Vega dja inisiaba ku el. Talvês tinha antis, ma na anu 90 intensifika. Vasina kriansa na skola ku vasinas di spiriénsia undi ki txeu duénsa ki ka tinha na Kabu Verdi pasa ta ta parse. Tudu isu pur kauza di konivénsia di nos dirijenti. Bu ta atxa ma Carlos Vega admiti pa si fidju ser vasinadu ku akilu? Nau. Ora ki dirijentis tene kel konportamentu la é kuzê? Es é psikopatas, meu. Mas un prubléma, ten otu algen ki pode fla, Nau, el ka sabia kuzê ki staba na vasina. Ô nton, pamodi ki bu ta seta un vasina ki bu ka ten kapasidadi di analiza-l? Bu povu ka é ratu di laboratóriu? I sabendu ki akilu ben di kolonu. Enkuantu dirijenti bu ten ki ten konhisimentu di stória di bu povu, di bu país. Sabendu ki bu país foi uzadu komu gaiola pa kria ser umanu pa bindi. I pior di tudu isu é ora ki ten envolvimentu ku menoris, ku dizaparesimentu di menoris, isu mas akilu, no kual menbru di guvernu sta metidu. Embaxadas é menbru di guvernu, é guvernu ki ta nomia ses embaxador, ses konsul. Ora ki bu ta dexa menoris pasa na frontera sen risponsabilidadi. Ou seja, izisti tudu un redi. Isso tem que ser eliminado. E pa bu elimina kela, bu ten ki elimina kel guvernu, pamodi é un guvernu di psikopatas, di duentis. Pesoas ki ta xinti felis, orgulhozu di faze ses própi povu sufri. Odja, ten dôs kuza tanbê inportanti antis di N tirmina li, pa N odja, N tene sô 10 pur sentu di bataria. Antis di N tirmina li, ten dôs kuza inportanti. Ten txeu algen ki ata fala di imajen, nau ma Acho que Zé Luiz na Estados Unidos ma usa imagem de rapazinho isso mas aquilo. Odja, ora ki um branco ki fazi pior di ki isso, bu ka ta atxa ninhum di kes preto la ta papia. Isto é, es ta difende. Sa oia há pouco tempo um caso na Angola ki da barudju, undi ki um brasilera leviana, pamodi u ke faze é leviandadi, ta bai na um aldeia, bu ka ta oia ninguém ta morre di fomi, ninguém magru, tudu alguém bistidu, es tene pé na txon, ma kela é tradisional, é terapêutico. Sta la ta txora, nau ma la ka tene agu, ma ka tene internet, ma ka tene isu, mas akilu. Ta expoi imajen i pior ta fai leviandadi pa manxa imajen. Inda bu ta atxa pretus ta difende akilu pamodi é brankus. Pa es branku é salvador. Ago, kuzê ki Zé Luís faze? E panha imajen ki família da-l. Pamodi família ia kóre tudu tras di tudu instánsia ka ten soluson. Família dja txiga nel pe djuda. É ka el ki a buska família, família dja txiga nel pe djuda. El dja panha kel imajen pamodi pe djuda algen ten ke kontribui. Ma kel imajen anti de panha tive tudu un prosesu legal ka foi el ki bai ki filma. Mesmu ki el ki filma era ku otrizason mas el e mandadu imajen pe publika akilu o familia txiga na es. I pior, o seja midjor, Entri nos kabuverdianu é ka ninhun branku, é ka ninhun bandidus ki ta bai enkuantu salvador, ma na verdadi es ata kria estratéjia pa es faze tráfiku di kriansa i tráfiku di menoris ki kel-la txeu governantis ta metidu nel, é pur isu ki es ta difende. Mas u ki Zé Luís faze nau, entri nos kabuverdianu é na kriolu, ou seja, é un prubléma entri nos. Nu a ta fla kunpanheru, irmon, kel otu irmon la tene difikuldadi, ka tene saúdi pa el, nu djunta pa nu djuda-l pa el ten saúdi. É isu ki e faze. Ma bu ta atxa imbesis, inkluzivi nos ministériu ta kritika. Imbesis di MPD ta fla nau, ma PAICV ta uza imaji. Ta loku? Foi PAICV ki provoka tumor di mininu? En vez di es asumi ses responsabilidadi, no es ta dilega responsabilidadi a terserus. Mas un prova ma es ka ten kapasidadi di jeri Kabu Verdi, ninhun país, nen un boteku di skina. Pamodi si es asumiba ses eru, es ta daba un imajen di responsabilidadi. Nau, ma más un bês nau. Mésmu peranti a es kazu raru, ki ka ten komu fla ma kel-la é é kulpa di otu partidu. Nau, pesoal. Irresponsabilidade tem limite, meu. Nem ka sabe que dirigente lá kuzé que ta passas na mente, meu. Tudo isso. Então, é aquela cena de imagem ali. E tem mais um caso que é lá na Santa Catarina, uh, de Ilha de Santiago, onde que Olavo, nhos konxe ta publika txeu kusa na rede, publika um vídeo onde que ta mostra cepa um nos vizinho, inclusive de nha zona, desde que N kria N konxe-l, e tinha ke problema lá, ma dja kantu mi era kriansa inda el era más novu, e ka txigaba na situason ke sta oji. Ma grasa a u ki Olavo faze, e ka ta pasa fomi más. Kuidadu ta ben pa el. Ma Olavo ka uza se vídiu, se imajen, na sentidu ki txeu asosiasons internasionais ta faze, di digrini imajen di nos país i, pior, di lijitima ses prizensa pa es pode alimenta ses tráfiku i distrui saúdi di nos povu. La na Angola kel grupu brazileru, bu ta oia un rapazinhu ki un minina brazilera tene na ragaz, ta filma ta fla ma rapazinhu ma nunka kume bolaxa di pakoti. Ma rapazinhu ka sta duenti, rapazinhu sta prontu. So ki bolaxa di pakoti é venenu. Rapazinhu ki tene saúdi, ba ta leba-l venenu. Nos tudu nu sabe di konsikuensia di produtus kímiku uzadu na i produtus industriais, ma kilu ta torna ser umanu dipendenti ku asukar, ku isu mas akilu. Ma ningen ka ta kontesta. Kel rapazinhu ka tinha fomi. Kel ong brazileru a ta bai distrui saúdi di kel mininu, di kel povu. Ma bu ta atxa pretus imbesil ta difende. Es ka ta fla abuzu di imajen. Não, ma ten ki filma isu mas akilu pa atxa ajuda. Mas ora ki nos irmon ki ata faze entri nos pa prokura saúdi, nau, kela otu atxa pretus imbesil balenti. I pior, é kel mesmu pretu ki ta difende un sistema konpletamenti invertidu. O sistema na Cabo Verde di saúdi di invertidus mentais, invertidu na tudu sentidu. Sen fala di konportamentu di psikopatas. Enton, di nha parti, mi desdi kriansa N konxe i sepa, e ten otu nomi ma e sepa ki nu ta txoma-l. Nos ninhun nu ka pode faze nada pa nu djuda-l, Olavo dja konsigi. Sinplismenti N ta parabeniza Olavo pa kel atu la i kes algen ki sta pur ditras ki permiti akilu undi ki, sigundu Olavo, a partir di gosi sepa ten direitu a X rifeison pur dia até fin di si vida i mas direitus, axu, sanitáriu i otrus. Si ten família di sepa ki ka fika kontenti, N ta fla nhos pamodi nhos ka traba el di kes situason la. I bo, si bo é família, ki bu kria traba el di situason ma bu ka konsigi, enton ka bu xatia, ka bu kistiona, pamodi di bu parti bu tenta, ma bo so bu ka konsigi, pamodi alves nos ki é família, ora ki bo so bu ta djuda un família ki sta en difikuldadi, o ki txiga un momentu bu ta kansa. Dja parse un vizinhu, un stranhu ki dja djuda. Enton nu ten ki agradese, pamodi entri nos, nos é tudu irmon. Ora ki un kabuverdianu prokura ajuda entri kabuverdianus, mesmu ki foi na diaspora, ma kes imajen ka é imajen di digrini kel pesoa, é un imajen di, prinsipalmenti na vertenti di saúdi, pamodi nu sabe ma devidu a kolonialismu, devidu a má jerensia, ma nos sistema di saúdi ka tene kondisons, nu ten ki admiti isu, sistema di saúdi ka tene kondisons, i ora ki parse kondisons extra, nu ten ki agradese i para di kria bareiras. Ma isu Pa isu nu ten ki ten dirijentis responsável, maturu, kazu kontráriu é un país di inbesis jeredu pa inbesis. É isu. Sen fala di krimi di konstituintis ki dja N fla N ta ripiti, pesoas ligadu a a omisídiu, pesoas ligadu a e pedofilia, tudu isu metidu na un guvernu. E é kel mesmu guvernu inda ki ata fai kampanha, pamodi me kre ser reeletu. Pa bo é falta di vergonha na rostu di sertus kabuverdianu. Ao mesmu tempu ki rapasinhu ku un tumor di kel grandura la, inda pur sima bu ka ta evakua, bu ta kria difikuldadi. Inda bu tene lata inda di sta na redi sosial ta fai kampanha. É prisizu ten muita kara di pau, meu. Não, loucura. Bom, pessoal, abraço. Se nunca foi nada para não muda nosso país, é nós, futuro geração, bu filho, bu neto, bu bisneto, que tem vive pior que bo. Nton é bu responsabilidadi, di un forma ô di otu, bu ten ki kontribui pa es tipu di situason nunka más ripiti na bu país. Ba ta odja, ora ki da un géra na mundu, tudu algen ta mandadu pa si país. Si bu ka fai nada pa bu muda bu país, ora ki si da un prublema ki bu mandadu, bu ten ki vivi mesmu konsikuensia. Pamodi bu staba lonji bu pensa ma ka é bu responsabilidadi, nau, é di bo. I si bo ka bai, Bu fiju pode bai. Maioria di nos ta trabadja pa fidju. Ma si bo ta trabadja pa fidju au mesmu tempu ki bo ta dexa un sistema koruptu krese, bo ta trabadja pa es. Pamodi si es ka tomau el, es ta toma na bu fidju. Ou seja, bu trabadja pa es. Pesoal, abrasu. Pa tirmina, N ta agradese Maria Varela ki ata odja, Joyce Fernandes, Emília das Neves Silva, nhos tudu. Abrasu. Até prósimu live. Enbóra tinha un asuntu ki N falaba na kel otu live ki é sobri modi ki nos inpériu kai, ki N kumesa la di persas, dipôs modi ki ben txiga pa gregus, pa romanus, ki tudu invadi nos kontinenti i dipôs pa árabis i dipôs di europeus, ou seja, N paraba la na i romanus ku árabis ki okupa parti no norti, pô norti é pa baxu, parti norti di nos kontinenti i distruindu Kartaji, pamodi Kartaji alén di Marokus, Tunízia i Arjélia, até parti di Líbia fazia parti di Kartaji. Óra ki bu odja Aníbal. Di Carthage si kabelu é krespu tudu N fala nhos ki era forma ki na estatua na dizenhu pre i nos povu kamita ki nu ta fla pretu na purtuges era riprizentadu na mundu interu undi ki bu odja kel karapitinha si buda kes tudu kila E kabelu é nos kabelu. Enton, i mesmu Purtugal, Spanha, tudu fazia parti di Kartaji. I dipôs Roma ben okupa. Nton, abrasu, ate prósimu, dipôs N ta kontinua ku isu.